Dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà Yohan lèga 1 tut 47 ciq kèní 51 ciq hø. Nataniel ang yv́ng di ráì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang dang tvnùò nø, ku, dvgò nøt mvzvng we Israel vjø̀ng tiq pè wae. Natanielí ang svng, nàí kayv́ng kèní ngà èshv́ng ngà ma a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø, Filipí nà svng shvni mègo dvgvp nv̀mgwìtø̀ng lv̀ngpv̀ngø nà èvl dvgvp ni ngàí nà svng yv̀ng bǿngà a lòe. Natanielí ang svng vtv̀ngò nø, Rabia, nà nø gvray angcè pè, Israel koqkv́m pè èíe a lòe. Yesuí ang svng, nv̀mgwìntø̀ng lv̀ngpv̀ngø ngàí nà svng yv̀ng bǿngà wv́ngkà rvt nà èkv́mèò. Yamvdv̀m té ringpv̀n nàí èyv̀ng lúngòe a lòe. Vrá Yesuí, ngàí kàdøng tiqkà v̄la nìni, muqlàng vtv́nlv́m nø gvray ang muqlàng dvzv́rrì nø vsvng angcè pè mvdv̀m taq rvlang mv̀nshì, yit mv̀nshì we svng namaqí èyv̀ng lúngnønge a lòe. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshvmv̄nnøng.